Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Беслӕны аэропорты байгом кодтой ног терминал. Телескопӕй кусгӕ трап, нырыккон кусӕнгарз. Цӕмӕй балхӕндзӕн бӕлццӕтты зӕрдӕтӕ ног комплекс, уый радзурдзыстӕм. Мамысонмӕ фӕндагыл та сног кодтой кӕлӕддзаг туннель. Ӕнӕ уымӕй хӕххон курортмӕ рӕстмӕ бацӕуӕн дӕр нӕ уыд. 40 азмӕ объект иу ӕрхъуыдыгӕнӕг нӕ уыд. Хъармгӕнӕн рӕстӕг ис йӕ тӕмӕны, уымӕ гӕсгӕ уӕлдай цӕстдард хъӕуы сӕрмагонд приборты уавӕрмӕ. Дзуапдӕттӕг министрады кусджытӕ рацыдысты радон рейды. Ног телетрап ӕхсӕз лифты ӕмӕ эскалатор уыимӕ басгӕрсты ӕмӕ ӕдасдзинады ног системӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты байгом ног терминал. Комплекс сифтонг кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Бӕлццӕтты удӕнцойӕн дзы сарӕзтой аккаг уавӕртӕ. Объект бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ӕрбахизӕны регистрацийӕн 11 ног сӕрмагонд бынаты. Се руаджы ног терминал уылты сахатмӕ цӕудзысты 400 адӕймаджы. Лӕууӕн бынӕттӕ сты цӕттӕ. Фыццаг пассажиртӕ дзы фӕзындзӕн райсом. Ис дзы багаж сбӕрӕг кӕнынӕн сӕрмагонд агъуыстытӕ, ӕнцонвадат ӕнхъӕлмӕкӕсӕн бынӕттӕ ӕмӕ бирӕ нырыккон гӕрзтӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорты ног терминал дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Кадджын мадзалы видеобастдзинады руаджы архайдта бӕстӕйы президент Владимир Путин дӕр. Фӕнысан кодта, ацы аз Уӕрӕсе ӕнтыстджынӕй кӕй архайынц ӕппӕтадӕмон транспортон коридортӕ аразыныл. Хъӕуынц ӕнцонвадат маршруттӕ аразынӕн, уыимӕ хӕстӕг зӕххы хӕйттӕ райрӕзтӕн, бафтыдта президент. Цӕгат Ирыстоны цы гом объекттӕ ис, уыдоны руаджы та бӕстӕйы хуссарварсы туризм рӕздзӕн, фӕбӕрзонддӕр уыдзысты инвестицион авналӕнтӕ дӕр. Аэропорт Владикавказ занимает третье место по пассажиропотоку в Северо-Кавказском федеральном округе и имеет хорошие перспективы развития. Взлетно-посадочная полоса там в нормативном состоянии, проблем никаких нет. То, что сделано, уже очень хорошо, потому что, насколько я знаю, оборудован и высокотехнологичная система обработки багажа, регистрации, досмотра, система безопасности, поддержание микроклимата в помещениях. Это очень здорово. Две электроподстанции построены. В общем, большая работа проведена, и я вас с этим поздравляю. Надеюсь, что люди будут довольны условиями, которые созданы для пассажиров. Спасибо. Вам всего самого доброго. Спасибо. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радзырдта аэропорты арӕзтады къӕпхӕнтӕн сӕ нысаниуӕджы тыххӕй. Нӕ бӕстӕйы президентмӕ расидтис дыууӕ курдиатимӕ. Две проблемы, которые надо решить. Это пункт пропуска международный, современный, и переход на круглосуточную работу. В принципе, президенту это было заложено, с Минтрансом мы эти вопросы обговорили. Поручение президента такое будет. Вот. А дальше уже по мере наращивания пассажиропотока будем смотреть на следующую очередь терминала. С Романом Викторовичем мы эти вопросы тоже уже обговорили. Я считаю, что вот сегодня для нас это один из важных и основных объектов. Егъау нысаниуӕг ма йын ис регионы туристты нымӕц ӕрвылбон кӕй рӕзы, уый тыххӕй дӕр. Ацы аз пассажирты нымӕц 800 000 адӕймаджы. Аэропорт та сси регионы туризмы райрӕзты сӕйраг къӕпхӕнтӕй иу. Мы считаем, что Северная Осетия является туристической жемчужиной России. Поэтому мы этот терминал мы построили сразу на 1,5 миллиона человек. И при этом у нас готов проект по второму этапу. То есть когда мы поймем, что мы приближаемся к 1,5 миллионам, мы построим продолжение еще такого же размера, как этот терминал. То есть если все пойдет по плану, то думаю, что мы выйдем на пассажиропоток в авиационном транспорте в 3 миллиона к 2028 году. И это во многом будет зависеть от того, с какой скоростью будут вводиться горные подъемники, с какой скоростью будут разрабатываться новые туристические маршруты. Фидӕнмӕ фӕндтӕ сты бирӕ, егъау къабазы райрӕзтыл чысыл куыст нӕ хъӕуы. Абон та уыцы здӕхты скодтой ахсджиаг санчъех. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мамысоны курорты арӕзтады ахсджиаг бынат ахста кӕлӕддзаг туннелы рацарӕзт. Фӕзынд 40 азы размӕ Зӕрӕмӕджы ГЭС куы арӕзтой, уӕд. Бӕлццӕттӕ ласынӕн дзы аккаг уавӕртӕ нӕ уыд. 2012 азы райдыдта йӕ егъау рацарӕзт. Абон та йӕ кадджын уавӕры байгом кодтой. Объекты дасдзинады домӕнтӕн дзуапп дӕтты ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кодта. Сӕрмагонд техникӕйы колоннӕйы зӕрдӕмӕдзӕугӕ цыд. Туннелы арӕзтады чи архайдта, уыдонӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Мамысоны курортмӕ ныр бацӕуӕн ис цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ ӕнӕ къуылымпытӕй. Большой, большой вывал был. Где-то 200 тысяч, 2000 кубов мы закачали туда наверху. Очень сложные, геология не изучена была. Вода шла со всех щелей. Все это мы устранили. Сейчас вроде бы тоннель по всем техническим показателям нормальный, полноценный современный тоннель. Туннел сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азы. Бирӕ азты уыд заууат уавӕры ӕмӕ ныккӕлыны ввонг. Йӕ рацарӕзты рӕстӕгӕй ныффидар кодтой, баивтой ӕппӕт хызӕгтӕ ӕмӕ коммуникацитӕ. Ныр фӕндаджы 500 метр у ӕдас, куыд рог, афтӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн дӕр. Очень значимый объект. Это единственный путь, по которому можно добраться в горные, в этом направлении в горные населенные пункты и, естественно, в курорт Мамисон в будущем. Сегодня по этому направлению будут, значит, доставляться грузы для того, чтобы обеспечить строительство данных объектов, это туристической инфраструктуры. Ног туннел хуымӕтӕг объект нӕу, зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕндаггон кластер, хидтӕ, донуадзӕн хӕтӕлтӕ, ӕдасдзинады системӕтӕ. Фидӕны курортӕн уый у ӕнӕмӕнг домӕн. Туристон комплексы ӕндӕр объекты арӕзтад дӕр ныр фӕцырддӕр уыдзӕн. Это будет очень круто. Я считаю, что Мамисон будет один из самых крутых российских курортов, но с тем, что мы думаем, мы принесем в него, как сказать, и такой, знаете, международный потенциал, да, там, значит, мы считаем, что это здесь будет очень круто. Будет, первое, для туристов из Северной Осетии, из России и международного уровня курорт хотим сделать. Дӕсгай азты объект хӕлд цыд дурызгъӕлӕнтӕй, ныр ын уымӕй тас нал у. Мамысоны курорт кӕд нӕма райдыдтой аразын, уӕддӕр бӕлццӕттӕн ныридӕгӕн фадат ис ӕрдзы хъӕбысмӕ ацӕуын. Сегодня современная логистическая инфраструктура будет способствовать для комфортного пребывания к туристическому комплексу. Со следующего года начинаются уже масштабные работы по строительству спортивных объектов, инфраструктуры, современных гостиниц. И я хочу отметить, все идет у нас в штатном режиме. Мы надеемся, что в ближайшее уже будущее большой туристический поток прибудет в нашу республику и будет пользоваться всеми теми долгожданными современными туристическими мероприятиями на территории нашего субъекта. Стыр арӕзтад нырма разӕй ис. Куыстытӕ цӕудзысты Транскамӕй туннелмӕ, уыимӕ Мамысоны рекреацион комплексмӕ. Специалисттӕн ис бӕлвырд ӕмгъуыд. Курортмӕ туристтӕ хъуамӕ ныггуылф кӕной 2024 азы кӕронмӕ. Брытъиаты Феликс, Гойты Алинӕ, Хъоцыты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Цӕрджытӕ медицинон уагдӕттӕм ӕххуысмӕ арӕхдӕр сидынц. Управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ республикӕйы карантины сӕхгӕдтой 154 скъолайы, 148 рӕвдауӕндоны ӕмӕ дыууӕ астӕуккаг профессионалон ахуырадон уагдоны. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кодтой вирус H1N1-ӕй рынчынты нымӕц. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Уӕрӕсейы ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы ӕндӕр хуызтӕй рынчынты бӕрц схызт 35% онг. H1N1 та рабӕрӕг 82 регионы. В целях профилактики гриппа мы напоминаем жителям нашей республики о том, что нужно соблюдать какие-то меры. Это в первую очередь ограничить посещение общественных мест и, если есть такая необходимость, при посещении общественных мест использовать медицинскую маску, пользоваться средствами для дезинфекции рук. После посещения общественных мест, общественного транспорта, с улицы, обязательно мыть руки, то есть соблюдать гигиену рук. И при появлении первых симптомов заболевания необходимо оставаться дома и вызвать врача на дом. И не заниматься ни в коем случае самолечением, потому что данный вирус, он опасен своими осложнениями. Особенно это касается детей, лиц пожилого возраста, людей с хроническими заболеваниями. Только врач может вам поставить диагноз и назначить адекватное лечение. Хӕдарцаты Аслӕнбеджы равзӕрстой бюджет, хъалонтӕ, исбонад ӕмӕ кредитон куыстуӕтты комитеты сӕрдарӕй. Республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕмбырды йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыдысты фӕндзай авд депутаты. Боны фӕткы республикӕйы бюджеты фарстатӕ. Йе фтиӕгтӕ ацы аз фӕфылдӕр уыдзысты миллиард ӕмӕ 357 милуан сомы. Уый федералон бюджеты хардзӕй. Уыдонӕй 646 нысангонд сты фӕллой хъахъхъӕнынады хъуыддагмӕ фӕкӕсынӕн. Бюджеты хсӕн субсидиты бӕрц у 482 милуаны. Уыдонӕй 336 ӕртӕйӕ авд азы онг сывӕллӕттӕн фиддонтӕн, 85 милуаны та ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн фиддонтӕн. Предлагается утвердить основные характеристики республиканского бюджета на 2022 год. По доходам 53 миллиарда 19,2 миллиона рублей, расходам 55 миллиарда 840,6 миллиона рублей, дефициту 2 миллиарда 821,4 миллиона рублей. Законопроектом предполагается увеличение расходов, в том числе на выплату заработной платы работникам государственных органов и казенных учреждений, помощникам депутатов Государственной Думы и сенаторов 43,6 миллионов рублей, выплату заработной платы работникам бюджетных и автономных учреждений на 434,9 миллиона рублей. Отмечу, что за декабрь работники бюджетной сферы будут выплачены заработная плата в полном объеме с начислениями. Ацы аз дӕс мӕйы ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ бюджеты ӕххӕсткӕнынад у 40 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый афӕдзмӕ нысангонд бюджетӕн у йӕ 80%. Ныры бюджетмӕ ивддзинӕдтимӕ дӕр депутаттӕ сразы сты. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бацархайдта веб-РФ проектыл финансированийы фабрикы ӕууӕлты презентацийы. Уӕрӕсейы регионтӕн ӕй сарӕзтой видеобастдзинады хуызы. Сӕйраг спикер уыд бӕстӕйы экономикон рӕзты министр Максим Решетников. Йӕ раныхасы куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы компанитӕ ӕмӕ кредитон куыстуӕтты арӕхдӕр архайдзысты инвестицион хуызы проекттӕм хи фӕрӕзтӕ бахӕссыныл. Федералон бӕрнады разамонӕг регионтӕм фӕсидт, цӕмӕй ацы хуызы фӕрӕзмӕ сӕ хъус ӕрдарой. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны веб-шталф РФ-имӕ ӕмархайды фӕрцы ӕххӕст кӕнынц егъау проекттӕ. Фӕнысан ма кодта, проектон финансированийы фабрикӕ кӕй у нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг механизм ӕмӕ йӕ хъомысӕй пайда кӕндзысты нӕ регионы дӕр. Конституцийы бонмӕ фӕндзайӕстӕм ӕфсады ацыд сӕрмагонд мадзал. Архайдта дзы вице-премьер Томайты Ирбег дӕр. Службӕ чи кӕны, уыдонӕн арфӕ ракодта фӕндзайӕстӕм ӕфсады разамонӕджы хӕсты ӕххӕстгӕнӕг Игорь Гвозденко. Булкъон фӕбузныг инструктортӕй. Специалисттӕ цӕттӕ кодтой, мобилизацийы чи бахауд, уыдоны. Сӕ бӕстон архайдмӕ профессионализмы тыххӕй райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Алагиры уынгтӕй иу фӕндаг фидӕн аз сцалцӕг кӕндзысты. Алагирскӕйы уынджы фӕндаджы уавӕры тыххӕй цӕрджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн фехъусын кодтой комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Фӕндагыл ӕрвылбон цӕуы бирӕ адӕм, фӕлӕ йыл хӕдтулгӕйыл ацӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Алагиры администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй куыстытӕ фӕкъуылымпы сты доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ канализаци ивын кӕй бахъуыд, уый тыххӕй. Фарста аиуварс кӕныныл ныридӕгӕн кусынц. В этом году мы один участок от улицы Терешковой до улицы Бутаева мы отремонтировали полностью. Остальной участок мы запланировали на следующий год. И поэтому граждане этой улицы обратились только лишь потому, что нужно было ее чуть-чуть привести в порядок, чтобы они там могли ходить. Мы это сделаем в этом году, а в следующем году мы полностью заменим асфальтное покрытие. Этот участок будет осуществляться за счет республиканских средств, которые нам фактически уже выделили. Ну, лимиты еще не были доведены, но в следующем году мы уже будем работать полностью, как только нам погодные условия позволят. Дзӕуджыхъӕуы Магкаты Зурабы номыл уынджы цӕрджытӕ разы не сты, сӕ хӕдзӕртты раз цы сагъд бӕлӕстӕ ис, уыдон кӕй калынц, уымӕй. Ам цӕуынц сӕрмагонд куыстытӕ, аразынц сын ног канализаци. Цӕрджытӕ ма тыхсынц, ног хӕтӕлтӕ ӕвӕргӕйӕ дондзӕуӕн системӕ куы бахъыгдарой, ууыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Вот эти все дома, вот, которые вот оранжевым вот там, они тоже, естественно, сюда подключат. Так канализация против, туда никто пойдет, не против туда. Канализации. Просто зачем вырубать наши деревья? Магкаты Зурабы номыл уынджы ӕмвӕрсты цы бӕлӕстӕ зайы, уыдоны фидыц ссис мӕнӕ ацы дзыхъхъ. Къахын ӕй райдыдтой къуыри раздӕр. Бынӕттон цӕрджытӕ ацы хъуыддагимӕ разы не сты. Я вышел, и трубы такие разгружают. И даже не знал, не... можно же было проехать, людей предупредить. Я каждое деревце, вы подойдите, посмотрите деревья мои. Все, с леса носил, чтобы выросли. Йӕ аххосаг та уый мидӕг ис, ӕмӕ бӕлӕстӕ зайынц сосӕ фӕндаджы былгӕрон. Бӕлӕстӕн сӕ фылдӕрыл ам 10 азы бӕрц цӕуы. Уӕвгӕ сӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сагътой, уӕдӕ сӕм зилгӕ дӕр сӕхи хъарутӕй кодтой. Кӕм-иу кӕрдӕг ракарстой, кӕм та-иу бырӕттӕ ӕрӕмбырд кодтой. Раст зӕгъгӕйӕ, ацы бӕлӕстӕ цӕрджыты рыг, чъизи ӕмӕ машинӕты фӕздӕгӕй тынг хъахъхъӕнынц. Цӕрджытӕ сӕ хъаст алыхуызон бӕрнадтӕм дӕр хастой, фӕндыд сӕ базонын, цавӕр куыстытӕ дзы цӕуынц. Начали звонить в Министерство природных ресурсов, в мэрию, АМС и так далее. В АМС сказали, будут разбираться, смотреть. Нам сказали, что прокапывают параллельную канализацию. Вот для вот этих домов, которые здесь выстроили, в принципе, канализация старая не была для этого рассчитана. Ницы бакуыстой ацы уынгыл, цӕмӕй нӕм ӕнцондӕр улӕфӕн уа, цӕмӕй нын рыг къаддӕр уа. Нӕхи бон куыд у, афтӕ кӕнӕм. Сӕ ракомкоммӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ 5 азы размӕ сарӕзтой, куы сӕ амадтой, уӕд сӕ баиу кодтой зӕронд коллекторимӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, рӕстӕгмӕ. Фӕлӕ ныр та тӕрсынц, цы ног хӕтӕлтӕ ӕвӕрынц, уыдон канализацийы куыст куы фӕкъуылымпы кӕной, уымӕй. Наши старшие были возмущены, поднимали этот вопрос и тоже говорили, что не будет этого, здесь ничего не будет, будет в другом месте канализация. Это всего лишь временно. А теперь нам постоянно перешли на нашу улицу, то есть нашли свободное место, где нет асфальта, который жалко, но при этом не жалко эти деревья, которые защищают наши дома, нас. Сейчас они нарушат все, а в каждом доме есть маленькие дети. Вот у меня внуки. Что мне с ними делать? Воды не будет, канализации не будет. Как пользоваться этим? Не проще было бы сделать вот по асфальту, не трогая лесополосу? Коммуналон лӕггӕдты куыстуаты сын зӕрдӕ ӕвӕрынц, тӕссаг дзы кӕй ницӕмӕй у, уымӕй. Канализацию мы будем ее затрагивать, но, естественно, с восстановлением. То есть их канализационные выпуски будут переподключены в новый коллектор. Почему прокладываем именно по газонной части, объясняю. Глубина залегания этого коллектора будет 4 метра. Дорожное полотно вскрывать на 4 метра, это нанесет больший ущерб, наверное, инфраструктуре, потому что там проходят помимо этого и газоснабжение, и электрические кабеля, и связь кабеля, и водопроводы. И все это переносить, это физически дороже намного станет. Фӕлӕ уӕддӕр коллектор ногыл баивын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Уӕвгӕ ацы проект хаст ӕрцыд Владстокы инвестицион программӕмӕ. Ацы рацарӕзтмӕ ам 10 азы дӕргъы бӕллыдысты. Куыстыты фӕлгӕты сног кӕндзысты 600 метрӕй фылдӕр хӕтӕлтӕ. Проектыл чи бакуыста, уыдон техникон бӕрӕггӕнӕнтӕ хынцынц. Фидӕны коммуникацитӕ иуылдӕр гӕнӕн ис ӕмӕ раивой. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл дӕлхайады кусджытӕ социалон лӕггӕдты комплексон центримӕ иумӕ бабӕрӕг кодтой, уӕззау уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонты. Хъармгӕнӕн сезоны рӕстӕг ӕвирхъау цаутӕ ма руадзыны нысанимӕ цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, газы гӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Эксперттӕ ма се ргом аздӕхтой вентиляцион системӕты уавӕрмӕ дӕр. Фӕбӕрӕг кодтой, профилактикӕйы тыххӕй ӕнӕмӕнг кӕй фӕхъӕуы газы службӕйы специалистты ӕххуысмӕ сидын. Такие мероприятия очень важны, потому что, ну, проживая в квартире, мы часто не задумываемся о необходимости проведения профилактических каких-то мероприятий либо контроля за оборудованием. Мы пользуемся и пользуемся, не соблюдая элементарных правил безопасности или инструкций по эксплуатации. Поэтому наша задача напомнить людям, чтобы избежать пожаров и травматизма. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынды факультеты туризмы къабазы фыццагкурсонтӕн райдыдта сӕ сесси. Фӕлӕ куыд ӕнхъӕл уыдысты, афтӕ нӕ. Дзырдӕн, деловые коммуникации, культурӕ речи здӕхтӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕлвырд кодтой хъазт «Каникулы в Алании» фӕрцы. Фӕлварӕны нӕ уыд билеттӕ. Студентты уӕлхъус ахуыргӕнӕг дӕр нӕ лӕууыд. Фыццаг курсонты рагагъоммӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл. Сӕ хӕслӕвӕрд та уыд бацӕттӕ кӕнын сӕрмагонд презентаци ӕмӕ видеоафӕлгӕст Ирыстоны зындгонд бынӕттыл. Туристон балцвӕдмӕ хъуамӕ хаст ӕрцӕуой куыд быдираг, афтӕ хохаг бынӕттӕ. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ мадзалы архайдтой профилон комитеты минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕйраг гъуддаг ба уоми е ӕй, ӕма мӕнӕ ци фӕййахур кодтонцӕ цалдӕр мӕйей медӕги, уой сӕ бон ӕй мӕнӕ аци проекттӕ равдесунӕй ба кӕсун сӕ бон айдагъ университети медӕги сӕ бон зачетмӕ райсунӕн ахур нӕ кӕнунцӕ, фал ма царди медӕги дӕр сӕ бон уони уодзӕнӕй фӕйнун, бавдесун, ӕма е ӕй хъӕбӕр устур гъуддаг. Ма ма нӕмӕ сӕйраг гъуддаг ба е кӕсуй, ӕма мӕнӕ комитет по туризму ка етӕ дӕр ачи бон аминцӕ сӕ председатель ӕма фӕккӕсдзӕнӕй студенттӕн, цӕмӕй идарддӕр сӕ проекттӕ царди медӕги куд искӕнонцӕ, уобӕл. Мӕ ахуыргӕнӕг культурӕ речи радта нын тынг цымыдисаг хӕслӕвӕрд нӕ командӕйӕн. Хъуамӕ бакусӕм туристон маршруты. Ӕмӕ адих кодтам нӕ туристон маршрут дыууӕ хайыл. Иу хуыйны стрит-тур, иннӕ та хуыйны маутин-тур. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, цыдӕриддӕр нӕ къухты уыди, уыдон нын бафтыд. Тугъанты Махарбеджы номыл музейы фыццаг хатт цалцӕг кӕнынц фонтан. Цӕуыл 100 азӕй фылдӕр. Куыстытӕм бавнӕлдтой ноябры. Фонтан бирӕ рӕстӕг нӕ куыста, уыдис заууат уавӕры. Цалцӕггӕнджытӕ йын сног кӕндзысты йӕ историон хуыз. Конструкци арӕзт у сомихаг туф, хӕххон хрусталь ӕмӕ коралтӕй. Дуртӕ иууылдӕр сыгъдӕггонд ӕрцӕудзысты. Фӕнд ма кӕнынц йӕ дондзӕуӕн системӕ дӕр сног кӕнын. Сӕвӕрдзысты ног донцъирӕн дӕр. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Чаша фонтана полностью восстанавливается. Дно было сбито. Там было три ремонтных слоя, которые все сняли. Трещины, которые там были, это все заделали. Вот, нанесли слой необходимый. На него наносится гидроизоляция, чтобы не было никаких протечек. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.